El pasado simple es un tiempo verbal que me sirve para expresar acciones ocurridas en el pasado. La forma con el verbo irregular normalmente es añadiendo ed al verbo, como vemos en los ejemplos cleaned, worked, started, knitted. Pero cuando queremos trabajar con verbos irregulares, los cuales son más o menos unos 150 y sin una forma predecible, tenemos que saber de antemano cuál es su pasado, el cual será probablemente también distinto al participio. Aquí muestro algunos pasados de verbos irregulares. Por ejemplo, build, came, forgot, went. La estructura gramatical con un verbo regular es del siguiente modo. Tenemos el sujeto, más el verbo acabado en ed, más un complemento que puede o no aparecer en la frase. Ejemplo, we visited our family. La estructura con un verbo irregular sería exactamente igual, solo que tenemos que saber utilizar correctamente el pasado del verbo, con lo cual sería sujeto, pasado del verbo irregular, más un complemento. Un ejemplo sería you broke an expensive vase. Bien, vamos a tratar ahora cuáles serían los usos de este pasado simple. En primer lugar, el pasado simple me puede servir para expresar una acción que empezó y terminó en el pasado. Ejemplo, they built a house last year. Pero también puede expresar un periodo largo en el pasado que terminó en el pasado. I studied in the USA when I was young. O por ejemplo, she talked on the phone for half an hour. Estas frases significan estudié en los Estados Unidos cuando era joven, o ella habló por teléfono durante media hora. Bien, la forma negativa dentro de un contexto sería sujeto, did, que sería el auxiliar para negar, seguido de la negación not, más el verbo en su forma original, es decir, en infinitivo. Ejemplo, they did not, o su contracción didn't, come to the party. Bien, come, recordar, tiene que ir en infinitivo. Significa esta frase, ellos no vinieron a la fiesta. Y finalmente, la forma interrogativa sería la siguiente. En primer lugar, aparece el auxiliar did, más sujeto, más el verbo en su forma original, es decir, en infinitivo. Did she buy a new car? Como veis, el verbo está en infinitivo. Esta frase significa ¿compró ella un coche nuevo?